BJP ตุ่มจงสินังใบสมัย BJP ลงกับดุนเดปุสินอนเฮดจงพลนีเลมสลง APHLC ตุ่มเป็นไข่ตุ่มเป็นปัจจินิปอนตันครูไฮสคูลสคูลลง SS First Year ลุทันบังอาตุ่มพัน appointment ลูกกับปัจจิรปอนทงกอมมุกัมเป็นบทหลังสุขเจริญอัตวาร์บทหลังเชียดุงเฮดลงเทงปีกิเครบจอกรัดตุ่มกับเจริญพันกิสุงนังEngdeng hini always curbing long inter-sub associations so pinso football lepas tu pang chengpon. Lamri birta pen legit kramsa non birta ang ton pen langpon sinang. Kedam tang pai inkhoi arni Pholoni cooperatives lams along sami klik padopon lo. Labang so klik along pen sami Pholoni APHLC atom pen sami bangkre pho tum apar ke parjab dun lo. Voi fir sami labang kre phong bong pen ke banghni tuman si labang so klik along sami sipai dun thek cholo. Women category along pen om phutaropi la pen general along pen ki long literang alang litum bahani pen sila bang so kili long semi chahai dun thek cholo la pen alang litum bahani pen sabi non kachari mom parivartan sarkar atom pen semi tangka maha la pen lam thu lam dok planang bai semi dundelo alang litum aphan ke rara tum pen chikang bai pen a joksi rara tum long si do thipo pusi alang litum tharkia mailong ningje pon la bang so tharkia mailong APHLC Pholoni amai pu Thoniram Timung Central Committee spokesperson depend rongpi lapan ki Pholoni ha waralong pen APHLC ra tum pen labang so phareng ke amai long chitong dun tang te alang li tum pen kaning je pon alam le arju poning sinang Pholoni pen sar honi ti karbi long re berta lem selection along tar basa along rang le tum se hai pon lo basa me hala tum bang ke BJP long jok dun der lo lapan te nang le tum bang rat kang hon pen sinang le tum bahani ban BJP pen te pa hai dun lo lapan te le tum pisi Karam asalam buta bang ke aprang bang trabasa bang dundi balam bang ke kalang natema boy pisi tamen dak ne tum kolonial lo bang ke ni tum dak bang ini akan ditame haidun lo la sini tum bang ke la non ruling party tum arule lam tu lam da panam bai pon sitamen tum bang ke dunde lo la pen tu ke PRC atam sik lem pen tu tipu ilihin penta alang lo arule bang subai arule kisita ni tum ta dun edo bang rat bang nang jong lo pon ni tum thor lo hai lo ning sampen hai dun lo an so se ni li tum ke chi song nun na alam bang ke ilihin penta nang ti pu den lo pu pen ke bang na chen thu cho bai ta ni ilihin penta pro ek lo ni tu rat ni li tum jong jong ni li le ke hai ta li rat an ni kang sampen si ni li phan ta nang ke jong lo o timung sa kisa tum ta dot lo parat nang kan wai lo rat an ni nang kan sam lo la sini li tak ke hai don lo pot ni li tum ke bang nang kan khu nang cho bai Sita ni tu ke pro ek lo alam bang ke si do vet ko si song vet ko si song kan da lo ko alam ke na na ini labang so apherang ke mai ke phalong pen kadu ko ve ara phanta aprang sige kardom pa jiro lo ase atumi dik se lada inquiry ni Pholoni multi purpose cooperative society mate lem salong a election dolo kadu ka ve bang prikep rap pho a candidate do la penili tum hin pen tame bang krep pho ka parjab dun do sila bang krep phong bong pen ke bang hini abang thu bang phietum aphanili tum pahai dun un lo se men bang ke inot bang ke amputaropi la pen inot bang ke long kiterang se alang litum nonil tum adlong se dolo la pen alang litum la bang hini abang thu bang phietum la dak radatum akisung ke boy lem salong ko pipi ma war sai ke long nang ji ke long nang nei la kaduk ave akisung ke boy long alang litum rada sai klem pa mepo la pen litum hin ben lam chak chi pilo la pen amu pen ke thanda malam ke dam tang tarabasa lem salong bang ke APHLC tumsi kaduk ave bang kep haidet lo stame bang kep haidet pen BJP dunjui walam sei penangan thang lo la pen karbiang long arlo la puson kacho bailam ahok helam penangan atum ningje la pen ladak Pholoni lems along la election aprang tame khala BJP Congress la pen ASDC BJP gali ASDC CPIML Congress Alliance atum ta campaign along la puson alam sige pon ho alang litum ke che Jordan det ti la puson same khala tarabasa lems along BJP along se paok dun det tu labang solam the bangke dun ke dun lo sitame kadu ko ve malaki dun pet kali haladak bang hini atum si dun chot
nona mata bang nar ke batum ke APHLC si do thiblang lapen APHLC a leader sai de lang litum lapen APHLC a phansi alang litum sai tame claim bom lang lapen ka che song tame ni tum long si do thiblang ase ang ton ama lagi dun pet kali hala da kidun pulote bang hinia tum si dun cho ase hala bang hinia tum lam le litum kidun po bange pudam chot na stame nona mata APHLC ke hala da ke bang nar kep ke do bom lang ahok lo chairman na bang ke bang hala tum si cherai bor ide lo po office tame a members sa bang ke bang nar kep ke APHLC si dolang ase non ladak Pholoni lem sa long ta la bang hinia bang pu bang pie tum bang ke nang litum kadukawe karbiang long arat setame lapen Pholoni arat setame ning ki bidam nang ja lama masya velo alang litum ke APHLC along si do thipo lapen kewang jilang non ladak town committee election lenang le pusitame nilitum laan so sesi kache song bangke nilitum lapen ka campaign setame rada tum phan ka chini nelang alam ka pachini dam setame laan so sesi la non nilitum bangkrep ho kache toy dona candidate tum ta alang litum ta kerem la puson kerem pami kali inut pak thom inut pak pli inut pak crazy la puson mesi kerem cho asi haiji rang ang deng sidu asi la an so seni tum chiting chulo plo tangte mate rada tum phan kachini un e alam ta pachini dam chu pamelo plo tangte ke wang jilangar ni bangke APHLC ke highway po lapen kadu ka arat tame APHLC along ke kroi thip lapen ninga che thip je phansi nilihin pen ta chuning rilo kardom tangke labang so kilik kidobo mahut prangja masong atom arlo lam thama to kok so ko thak nang ni tum lam thama doko bangke lage nilituma asong pen bangke ave hala song ka pregatum nili ke theglong plo tang tela inut BJP pen candidate alangli hor kangri pusipu hola dak cooperative society pen market set ki kim do la so ang song a balkonia long selang litum hor ki jun lok pula pen kachiru pula dak se kerem lo pomasi kachiru tang ho amat horing ri pame sila arlo men nang tet tu masi nang chardak plut lo amat la puson alam ki hadak padukok lo lam thama nilitum amune da bangke hala dak alang li phan kapang sam duni phan se dungdun lo la son dak hangjo nang ne huri nang ne masi ing samri nang pu se hala dak ka cheklang dun lo asi ko pi potong son ge claim lo ne alang li karen a switch ta men nang off check that pu sipu la son tami nilitum party ya munita bangke la son bangke claim alang li ko pi potong la son ge claim lo ne la bang tim chine dal jai mat hala BJP atu khas atu maphan la poson si sia pak paru si se kase marpon doko la si manghume me alam le hala bangke la sona bangke claim cleara press la bangso share holder bonai sonte me parji sona bangke litum la bangke party alliance bang joiko cooperative blames polo tangte la dake si kopilo maha commercial pule putam data henone dak bangke litum sang chojor sang kipiadim lapen ke si pe na bang langdam polo tangte la dake cooperative blames lo polo tangte shareholder ko mama ke long nangji hok pera family afan lapen ration card ko mama si ke long nangji bangso hok pera afan bangsi ipon nangji polo tap siabang ako hekdam thulong lo bisi ko ladak cooperative blames along bang bongli atum mafan ladak bozar Pholoni bozar long ke do prok abongli tum ke don kando litum hekdam long langdam polong te laban ke non labang so Pholoni bozar long ke do prek atum bangsi 70 so se asyar holder bangke do pon kok lo la sitame si ningduk lo ilitum karbia ke apai zoom hack pensila bangso shareholder ke kelong amasi pinia bangke pola bangke la bangso BJP dong hele chok che usitame high pondet lo Garbiang long ta non bangki toklang ana penangan ke chingchur dundang lo lapen risoi jang sami toklang thek dundang ji pu pen ke penangan ke chi hung dutang lo la so jok pen thedung Garbiang long kang long ke do government college along sami amen ke thap dun ji pan penan ke sung dutang lo
la so lampen matha ponsi lumbajong MSc consensi ke polopon gita ashram angkang along sami roton crew high secondary school along sami peneng ben catching si engdeng crazy madi HS first year atumpan lugathan pon pangcheng pon tanglo labang so mailong sami MSc juni timung ben chetong dun ben si lothan bang atumban sami appointment alu pipa jirpon lapen ki engdeng crazy long ka Charlie bomb ari soi jang atum phan sami karcho mai sami tengpong la so mailong ali haman pen MSc juni timung Senai Rong Chehon High School Principal Gitanjali Roton Crew High Secondary School Principal Sentiram Terang SMC Maipu Lothan Bang lapen ka preng man peng gitumta chitong dun Roton Crew High Secondary School ge aprange high school anchot bon sami KACC atumpen chingki chingwai pon thusi lapang su school phan sami non bangki high secondary school an pinchong pon thusi pini high secondary school long Lothan Bang atum lapen 4 grade Vring ahoy claim bang phu bang phia to masami pini appointment alu pipa jur pon long lo pusi MSc juni tibung pen pa chini pon managing committee to president secretary binang chung phating pen pin dang ai ton lo pin da bangke alang tum dak high school aprang do namang higher secondary tum upgrade lo higher secondary upgrade long pen subject teacher tum han pini bangke appointment letter keron pon bangso mai si pini pathik pon lo la si rang litum han pini subject teacher pol science pen chenglo education chenglo lason si ni subject teacher tum han ni appointment lo pon lo pini lang bangso pini an kadue bang follow la forget together pion pen bang pho an pini appointment letter pipon lo balba ki jong si ke dorde dolang ko la SMC tum sing wai po ko bi subject si next apan kenang sot lang malang tum sing wai pen alang tum pipon po Roton Crew High Secondary School ke aprang ke high school chot bon sami non puthot upgrade pon thusi high secondary school long pinchong pon thusi non bangki engdeng crazy mati HS first year atum phan sami luguthan pon pangcheng pon lo lapen high secondary school long luthan bang atum phan sami MSc juni timung ari deng pensi appointment lo sami pipa jir pon long lo labangki si phurki moson si na man lo pusi Roton Crew High Secondary School principal Santiram Crew pen pa chini pon high school lo higher secondary lo kadu bi labangki si phurki morni son si man lo athe la soprang ke up to high school an si dolo la si pini pen bangke higher secondary ke chengelo sitami pini pen bangke staff kadu bi full pleasure lo si pini la sor ni si kadu bi staff tum hanta appointment letter distribution ceremony pu si padu si local MSc sarpensi kadu bi atum han appointment letter paronte kang lo pai pai ni phai engkore hiniari West Karbi Anglong lakhapho rongkhang MSc consensi ke parlopon dongkam mokam pen wathalang su kacheleng thoratwar pi along bortha dung head along anarlo por phai Chris Sita minute engko apor malom pen churi thepi tuar pi along ke krep hama jok rat tum ke dam ke bang kacheleng phan penang sung pon nanglo labang so churi thibi ke krep hama jok si lapunat hem kong long pen chenglok ason atunang sot harum ke doan sami ke dam ke bang chi phan pinan hisung stong ponang kok lo so churi thibi ke krep along sami ko pai ke mesena jok si ma jok bang pu bang pi atum sami areng hu ke su dun bang ke abelang bordhol ben great son timung Karbi long ri data কি ডিপার্টমেন্ট পৰা আহে নাই এতিয়ালৈকে নাই এতিয়ালৈকে আহা নাই কোনো ডিপাৰ্টমেণ্ট আপুনিতো ইটো ৰাস্তা যাব নোৱাৰে বেলেগ ৰাস্তাটো নাই এফালে যাবলৈ এইটো মেইন ৰোড হয় এইটো মেইন ৰোড হয় ৰাস্তাটো এতিয়া মই নাজানো দে গলি ৰাস্তাটো দে So thank you gonna parse ikrebla. So thank you ikreb ke bai kre sira chiti ma parse ikreb lo. Napin ke wan kisim de lo tamne bothalang su ti dongka ke thila darut block check bedak botol pinya lia long nasi timon ta ke the pita kali tamne kusun or kom na arbita jang sir ya le ma jang sir masi kusun tong ikreb bum ni mi tumang na chini du ida la bang de mi bang Chela bang so thank you ikreb. Poro hut bang ke non ko ke thang da kisung ke boy ke abilang tame tuwara bang si block check lo hilada bang si sab so kisung do check lo ketura do check Antena department na so ke non ko ke bang welang na si an pen nang litung media hoya hin pen si tame kapa bang da prangi phansi nang litung ma hin si tame nang litung phana chini ri pono West Karbi Anglong ke parlopon Duramla MSc consensi arlu kedam tang pai ni phai engkore siarni Karbi Langpi Hydro Project Part 2 aklamalong All West Karbi Anglong Intersub Stations engdeng hini pathu pangchengpon
labangsu engjeng hini always curbing along inter sub associations kedam tang pai pai ni pha encourage siar ni pen pangcheng ponsi non ke bangji chithi ni pai throk ani bangsi angtung ki ti pathu pon pu west curbing along arluk pangrum pet pent encourage troxy association do bon samel labangsu engjeng hini ki pathu pon along bangki chris sirkep association atum an bangsi chitodun chodlo catching si ki pathu pon along labangki tongkam makam sport association laban ke amri sport association atum bansi pathu pon lo tongkam makam sport association atum ke thengmu chora joksi labangsu ke chengsi ki pathu sami chipai pon danlo labangsu ke pathu pon labang under 17 under 15 lapen under 13 atum phansi football tournament kibi pon nang ko kathip labang ki non ke banghi chichia cheklu pen priya cheklu an Assam angkang along sami district level pen ke pathu pon jia phansi West Karbi Anglong pen sportation atum pen sami ke thengmu chot atum aphan ke chetoi dunji lapen kangwai pon jia phansi labang so pathu pon asai ke deng pon luputa pachini pon Nilitum indeng hini all West Karbi Anglong inter substation under 13 15 17 kibi pon athege la pohlo Nilitum Assam football association pen asar coalition do September angbong Nilitum under 13 15 17 chepati player talented player tum hating wise Nilitum biat nai September chiklo pen ke inter district under 13 15 17 do ponji kasi Nilitum dan upai ke me je ke chengsi ningkan lo Nilitum affiliation ke long da phi West Karbi Anglong football tumhan affiliation pi da phi ke Nilitum inter district non dongkalong do ponpo la so a tournament ju da phi inter district C zone district trop la banke Nilitum dak player sing waipo Nilitum dak pathu bom pen sing waipo an pregla 6 district ang bong seperti hut Nilitum la dak player sumban seperti long chance pi ponpo la senili tum la so kibi pon athela lo upcoming budding kids la non itum owe tum phan opportunity kibi pon unji phan sini tum matha pon lo aru non het jong pinisi declare lang 1 ghonta phrang itum phan message si dolo ilitum West Karbi Anglong sports station pen kitcheng si players inut ing wai pon lo non Assam football station tum non September chiklo pen la tum bangke hero national cup India all India state represent phan trial long selection dun sinal tum Central Camp long non Guwahati long dun lo lang li men ke lidong dera jengkha sports station pen kasi lason thot opportunity dak pen itum ingwai pon pen itum sumar tum ta angkang state level an pathu pon long te huasi niltum kema lasi laso a tournament itum det lilo laki state pen ta circulation dolo laso kema ateng niltum laso chepate bi pon lo dak langpi sports station tum ke host lo niltum bang organizer lo lasalang tu panda chorolo kadu ko pen team ko an si labang so dim long chepate ponji Nilitum West Karbi Anglong long affiliation ke duke 27 substation Sita laso chepate long na chepate dun ke 19 substation kasi dokok lo kenaan Sita kenaan substation ni na chepate dun lo 19 substation komanya bang phuka chuki moment pen tong labang so khela kapadukon lapuma mate direct kasa pen tong la so tournament ke Nilitum document pen ali like from totally from West Kasa la pen host team tum pen si Nilitum bang labang ke usumar kang thupon ar kang waipon phansi labangso ke chengsi ke pathu pon along same aluhiaman pen MLA Rup Singh Teron AHSI DCC Vice Chairman Arun Terang Bothal Angso Municipal Board Chairman Chandro Ronghang lapen ka prek man pen ke thege ding tumda chetong dun Bothal pen Great Sontibung Karbi long re berta Sinang pini berta bangkilan sekang ton poneglo domi thangme kardom